Yabe tala deng makatuking mass intentions. Kapasalamatan ding makatuki at ding karelang familia. Gelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Eufrasinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Aline and Minnie Laquindanum, JR and Kate Dabu, Sel Laquindanum, Jello and Venice, Richard Giao and Jane and family, Yoli, Jesseline, Jeffrey and Joshua Tayag, Tony Mendoza, Anika May, Jan Alfred, Aliana Marie, April Jan Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Cheet Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Shed Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica De Leon, Remedios Suarez, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Hinco, Jasper John Caborata, Cristino Ocampo family, Pedro Ross and family. Para king birthday nang Frandy Yuson, Doktora Coravic Lansang, Ervin Ross. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronillo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Peaches Ocampo, Joshua Angeles, Chi and Jay Carrion, Nina Gonzalez, Jovencia Romero, Alicia Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Gil and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Marta Cielo de los Santos, Luis Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Naisha Maria Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Joaquin Morales III, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family, Edna Ocampo, Kapaldanan da ri Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Roman and Tess, Edna and Joel, Jane Caborata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Francisco Hinco, Teresita Tarok, Among Paul Sahagun, Joel Novio, Vicenta Ocampo, Marilu Ocampo, Richie Ocampo, Arnold Ocampo, Redentor Villanueva, Marlon Roque. Para king kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina, Vicencia Ramos, Patricia Davis, Librada, Alfredo Serrano, Vivencia Angeles, Florencia Taguinod, Puring Gosum, Alexis Donor, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Erico Mariano, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Pablo Giao, Dominica, Felix, Benjamin, Julia, Maxima, Jose, Pastor, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Regino, Ronnie, Ray, Jose Flores, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Chris David, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Narciso, Edric, Solanay, Ernesto Kayanan, Rosalinda, Serafin Ibarra, Narciso, Edric Solanoy, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Nieves David, Teodoro Laksamana, Columbina Hinco, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Homer Garcia, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenshing, Lorenza, Roberto Huang, Primo, Mario Alfonso, Raimundo, Maxima David, Crisanta Roxana Aguilar, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Glyceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Tungol Sr., Gloria Lopez, Julian, Maria Gomez, Felino, Salome Gomez, Monico, Manuela Tungol, Victoria Gonzalez, Maxima Santiago, Francisco Santiago Usman, Eleanor Usman, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Sr. and Jr., Jesus, Juanita, Dominga, Dolores, Mariano, Paula, Ed Diap, Noli Salvador, Miguel, Luz Teodora, Leonardo, Cristina, Florencia, Remio, Juanito, Marcela, Edwin, Dolores, Santiago, Avelina, Angelina, Imelda, Charito, Aida, Raul, Elisa, Nidario, Carmelita, John Rosauro, Melchor, Elvin, Esther, Joms, Pepito Pascual, Norma, Ross, Joseph Angeles, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing solemnidad na ning pangabinyag na ning Ginu. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, damdaman tamu nung makananu ing Ginu tamung Jesucristo pepabinyag ya kang Juan Bautista king ilug ning Jordan, at kabud-abud mibuklat ya ing banua, kambe ning metung a siwala. Oyni ing Anak kung pakamalan, tutu kung matutula kaya. At karing penandit a akakalingwan tamu king ating Apung Ginu king kagulutan tamu, ating Apung Ginung magpasikan king lub tamu, ating Apung Ginu ing proud kekatamu. Anyawaran tamu ing kayang lunus at kapatawaran, ba na katamung pasibayung pasiknangan. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi pro te magna gloria tua. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu, Iesu Christe, Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, kanitang mebinyag ya ing Kristo king ilug ning Jordan, at tinipa ya kaya ing Banal a Espiritu, bilalag mung masala king ya ing Anak a bina mung pakamalan. Ikaming anak a inampun mu king kapamilatan na ning pangabait ning pasibayu king danum ampon king Banal a Espiritu, maging matampa kami sanang parating babie tula keka. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pamatulan ye ing balen ku, pamatulan yu la ring memalen ku, nganang sasabi ning Dios yu. Pamasiknangan ye lub ing Jerusalem, at ikulait yu kaya king miwakasan na ing pangayalipan na. King ikuanan nang melarin ning kasalanan na, king pigdusanan na lang makataduang ukdu king gamat na ning Ginu ring sabla nang pamikasala. Ing metung a siwala kukulait ya, king desierto isadya ye ing metung a dalan para king Ginu. Gawa kayung metung a matulid, patag ampon malualas a dalan a babasle king desierto para dalanan ning Dios tamu. Ding sablang lambak kekayu lang tambakan, patagan ye ing balang bunduk at ing balang bunduk-bundukan. Ing lugal a ating batung matarik at gabun a makalukung gawan yu lang patag ampon pante. Kanita ing ligaya ning Ginu milantad na. At atangalan na ning meto ketawan, ing Ginu mismu pengaku na na iti kanita pa. Mukyat ka king metung a matas a bunduk, ikulait mu ing mayap a balita king Sion. Kulait kang masikan, ikang magdalang masayang balita king Jerusalem. Kulait kang alang takut, sabian mu karing balen ning Juda, "Oyni, daratang ne ing Dios mu. Oyni ing Ginung lubus mayupaya, daratang yang ating kayupayan miral. Ing takde na sakupan na ing sablang bage. Daralan na ing galal ning tagumpe na, ding pekatropeyu na makauna la king arapan na. Kalupa na ning metung a pastul a babie lingap karing tupa na, tipunan na la ring biserung tupa, at kumuna na la karing takde na, makapakat king salu na. Kabang tatayran na la ring gaindu ra papunta king pipagpainawan da." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Makiabe tamu pu king pamagkanta. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman meng, pagkalaman meng kapayapan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Pagkalaman meng, pagkalaman meng kapayapan. Purian ye ing Ginu, ikong king banua keyang lelangan. Purian ye uli ning keyang ligaya at kayupayan. Lagyu nang marangal sukat yeng parangalan. Ing Ginu kekayu yang samban, potang pakit na keyang kabanalan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, Dios. Pagkalaman meng, pagkalaman meng kapayapan. Ing siwala ning Ginu mararamdam babo ning danuman. Ing siwala na kakabling king malapad a danuman. Ing siwala ning Ginu mayupaya ya. Ing siwala ning Ginu mipnu yang kamalan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman meng, pagkalaman meng kapayapan. Ing upaya ning Dios duldul ing kawangis na. Kabang kilub ning keyang templu, ing Ginu purian ye, ngara ring tau. Ing Ginu ari de pati ing danum a mangalalam. Ari ya king kapilan pa man. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman meng, pagkalaman meng kapayapan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman meng, pagkalaman meng kapayapan. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo kang Tito. Ing Dios lintad na ing lugud ampong ganaka na para king ikaligtas da ring sablang tau. Ing grasya na ya ing mumutus kekatamu, ba tamung painggulutan ing marok a pamibiebie at ing mayatung pamita ning sarili. At mibiebie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangal at kabanalan keti king yatu, kabang panenayan taya itang mapalad a aldo a datang yang mitmung kaligayan i Kristo Jesus, a Dios tamu, a maula at talapagligtas. Dinau na ing sarili na antimong sakripisyung alang-alang kekatamu, ba na katamung atbusan king sablang dewakan. At gawa na katamung metung a bansang malinis, a maging sariling balen na, at ala nang pag-imbutan, nune mu ing makarapat king mayap. Dapot inyang ing ganaka na at lugud ning Dios a talapagligtas tamu milantad na, linigtas na katamu, e pauli ning nanumang dapat a mayap a gewa tamu mismu, nune pauli ning sarili nang pakalulu. At iti pepalyarian na king kapamilatan ning danum a makalinis a migkalub bayung pangabait kekatamu. At ning Banal a Espiritung minye panibayung bie kekatamu. Pablasang ing Dios, tigtuganan na katamung labis-labis a banal a Espiritu, king kapamilatan nang Jesucristong Talapagligtas tamu. Ban keta, king uli ning grasya, mipabanalan tamu, at maging talapanya a lima na a atin pagasang kumit bie alang angga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Inya nganang Juan karela, atin metung a daratang a migit pa kanaku, ya binyagan na kayu king Banal a Espiritu ampon api. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Mibagwa la kapanayan ding tau, at migmula lang miisip-isip tungkul kang Juan. Marahil nganda king lub da, iti ya, ya na ing Kristo. Inya nganang Juan karela, aku, paminyagan da kayu king kapamilatan ning danum. Dapot atin metung a daratang a maigit pa kanaku. E ku man karapat-dapat mangalag karing tali ring keyang sandalyas. Ya binyagan na kayu king Banal a Espiritu at api. At kanitang mengabinyag na la ring sablang tau, at kabang i Jesus manalangin ya, kaybat ning sarili nang pangabinyag kang Juan, ing banua mibuklat ya, at ing Banal a Espiritu tinipa ya kaya king anyu na antimong metung a pati-pati. Ing metung a siwala meramdam ya ibat banua. Ika ing Anak kung binang pakamalan, bina kung mipamatulan keka. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Is there something that you would like to start this new year? Atin kong metung a bage a buring umpisan ngening bayung banua? At nung atin, makananu yeng umpisan? O pota mikakunu, uling pota mabigu? O pota e maibug subukan, uling ala namang taung maniwala ampo pang susuporta? Ding psychologists, sasabian da king metung a article Nganang makanyan, for you to continue what you want to do, there should always someone behind you. Ating dapat metung a tau king kagulutan mu a maniwala kekang agyu mu. And that person is more than enough to give you strength to continue your dreams. Ing taung ayta a maniwala kekang agyu mu, sapat ne bang kanita isundu mu ing buri mung dasnan king bie. Istung ing metung a kinder, ing metung a anak ume yang mag-umpisa king kayang pamagaral, e wari atad ne ning pengari, o kaya atad ne ning koya, ning bapa, o kaya ning dara. Ining anak, istung atin yang kayabe magbante kaya, siguradung milalako ing takut na. Mikakasikan ya lub. Pero istung likwan me kalub na king classroom na, kakarug ya. Anya pin maralas ding anak, nung ating mestra keni keng kindergarten, ing palagi dang sasabian, "Kikiak ing anak mu, atsu ya ketang lual ima mu, lalawen na ka. Atsu ya mu king lual, akakit at babanten da ka." King kekatamung ebanghelyu ngeni, actually, ing Dominggung ayni, umpisa na ne ning karaniwan a panaun. Uling meyari tana king panaun na ning Pasku. At ing Dominggung ayni, king pangabinyag na ning Ginu tamung Jesucristo, kanini ya mag-umpisa ing kayang public ministry. This is actually the time of Jesus to execute, to minister to the Israelite people, to the pagans, and to the Christian community. O karetang minunang tau kanita, to his followers. Bang kanita gawa yang mala, magpakayap ya, magpalako yang marok a espiritu, at ikalat ne ing mayap a balita. This is the beginning of his public ministry. Anya pin, kayari nang mebinyag ning Ginu, damdaman tamu karing miyaliwang ebanghelyu king Dominggu, nung nukarin-nukarin ya lugal mamamunta. At akit tamu naman nung nanu la ring miyaliwang bage gagawa na. Uling ing binyag na ning Ginu ya ing umpisa na ning kayang pamipatutu anting anak na ning Dios. Ating metung a pamipatutu na ya ing malambat da nang panenayan. Iti ing metung a pamipatutu na ya ing propeta o ya ing pangakung papasyag da ding sablang propeta king matuang tipan. The beginning of the public ministry of Jesus. But what is so amazing about the beginning of his public ministry is the baptism. It is the assurance of God the Father na agyang nanung malyari, ya ing Ibpa atyu yang parati king kagulutan na. Agyang nanung malyari, ating metung a tau ing maniwala kaya. Agyang nanung malyari, king ume nang dalan a puntalan, at king ume nang gawan king kayang bie, ating metung a tau ing mamie sikanan kaya. At ninu ita? Alang aliwa nune ing Dios Ibpa. Anya pin king tauling parti na ning Ebanghelyo nang San Lucas nganang makanyan, "Oyni ing anak kung pakamalan, kaya binakung mitutula. Kaya binakung mitutula." Ikayu, ninu itang metung a tau na agyang nanung malyari king bie yu, maniwala ya pa murin keka? Ninu itang metung a tau a pikukuanan mung sikanan na agyang gulutan da karing sabla, proud ya pa murin keka? Who is that someone who will never abandon you Whatever happens in your life, who is that someone? Ing Apung Ginu ngeni, king Dominggung ayni, king kapagmasusyan tamu, papaganaka na kekatamu. If you don't have that someone, Jesus is reminding us that there is God. Ating Dios, ing maniwala keka, ing tatapik king gulut mu, at sasabian na kekang pagmaragul na ka. Pagmaragul na ka. O yan ing sangkan na ning kekatamung pangabinyag. O yan ing sangkan, obat balang Domingo, balang ating bait, balang ating maniwala king kekatamung pangakatoliko, lulub la king mumunang sakramento, ing sakramento na ning binyag. Iti metung yang paganaka kekatamu na ating metung a ibpa ing maniwala, ampong ating metung a ibpa ing pagmaragul na katamu, uling anak na katamu. That there is God up there who is so proud of us. Ating metung a pari king kekatamung arkidiosesis kanita, meging formator ya king seminaryo, i Father Michael Quito. I Father Michael, anyang maghumilya ya keniting ebanghelyong ayni, nganang makanyan migsalita, "You don't have to prove yourself to someone you love." At e mu kailangan patunayan ing sarili mu, ngana, ketang taung lulugud keka. Ita pa mung balu mung kaluguran na ka, sapat ne bang kanita sumulung ka king bie mu. At ngana pang tinuglung Father Michael, "Whatever happens in your life, God will always be proud of you." At oyta siguru ing paganaka na ning ebanghelyo ngeni. Kalupa na ning sasabian nang Among Michael, "God will always be proud of you." Whatever happens in your life, ing Ginu, ing Dios, pagmaragul na katamu, uling anak na katamu. Amen. Talakad tamu, ipasiag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King kekatamung binyag, itamu man tinggap taya ing Espiritu na ning Dios. Bustan yung manalangin ya karing pusu tamu, ban ipagkatiwala king Ibpa ing yatung makapaligid kekatamu, at ngatamung sumabi, Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu ne ing ketawan, a metua uyab ning pamikasala, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu no ring mebinyag karing miyayaliwang iglesia, king mabayat dang pamagdulap para king pamisanmetung, manalangin tamu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu na ing tetagan ding makalawe mababa, ding alang direksyun a bie, ding milalako na pag-asa, pauli ning karelang kaynan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu no ring milako na panlasa king amanu ning Ginu, at king tinape ning Eukaristia, at itamu mang makatipun keti, king lagyu ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu na ing lugud ding anggang alagad nang Jesus king panaun ngeni, ban keta maging makabuklat la gamat at pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Malugud a Ibpa, papanatilian mu keng misasanmetung king Espiritu, ban maging saksi na kami ning mamumung lub a lugud karing sabla, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king katang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, tanggapan mu la reting ain a yayampang mi king aldo na ning pangapakilala ning Anak mung pakamalan. King ganap nang lugud, birian meng inos ing meto yatu king dungis ning kasalanan. Ngeni iting yayampang ding talasuyu mu, papalyarian meng maging sakrifisyu na ning Anak mung pakamalan, i Jesucristong Ginu mi, Dios a mabibie ampon mag-ari kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king danum ning ilug ning Jordan, pepawaga mu na kambe ring tanda at makapagmulalang kapalyarian ing metung a bayung binyag. Ban king kapamilatan na ning siwala mu a meramdam ibat banua, mipakilala ing pamanatili na ning amanu mu busal da ring tau. At king pamanipa na kaya ning Banal a Espiritu, antimo ning metung a pati-pati, ing Cristong talasuyu mu mitugtugan ya king larung magdalang tula, at mekilala ya king tutuburan meng manatad king mayap a balita na ning pangakabus karing pakakalulu. Uli nita, kagum ding sablang anghel ampon banal, misasanmetung kaming magmasusi king mabilug a yatu, babansag mi ampong parangalan ing kamalan mu, alang likat ngamingan masayang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal, at layun mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampo pandaya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan kinua ne ing kalis, at pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting pamigaganaka yu kanaku." Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, i Pasiano ing Arsobispo Emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe ning Nuan a Virgen Maria ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Buri ku mu pung ipabalu kekayu, king ing kekatamung parokya, pasalamat ya at masaya ya kekayu ngan, sablang midaun at minye lamak anyang milabasan a simbang bengi ampong Pasku. Napun pu, migumpisa ta nang pemye itang kekatamung abalut, dinaun yu at ding pung abalut tamu ampong atipun 300 packs. So, ating 300 a parokyanu tamu keti king parokya nang Santiago Apostol, ing midinan karing sablang dinaun at lamak a pigkalub yu anyang milabasan a simbang bengi ampong Pasku. At king lagyu da pu reting 300 a tau at king lagyu na ning kekatamung parokya, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Palakpakan yu pu ing sarili. Talakad tamu pu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king pangasese ming miyuman kaniting banal mung kalam. Pakiramdaman mi ya sanang parating mipnung kasalpantayanan ing bugtung mung Anak, at mangaintulid kaming mayaus at maging tune mung anak. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. E tamu kakalingwan, nanu man ing malyari, ating Dios king kagulutan tamu, ing pagmaragul na katamu, uling anak na katamu. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Ginu. O Ginu, aslagan me king lupa mu iting familia mu, ban king pamanatili nang babie tula keka, apangaintuliran nang gampanan ing e gana-ganang kayapan a panayan mu kaya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tanang parati king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.